Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian pendahuluan hukum Islam. Hukum Islam itu ada lima perkara. Yang pertama fardu, yang kedua sunnah, yang ketiga haram, yang keempat makruh, yang kelima harus atau mubah. Nah, sebelum kita menerangkan hukum Islam yang lima, nggih, kita perlu tahu dulu arti hukum. Nggih. Hukum itu artinya isbatu amrin wa nafyuhu, menetapkan perkara atau menafikan perkara. Itu disebut namanya hukum. Setiap hukum ada namanya hakim. Hakim itu urang yang maulah hukum. Nggih. Nah, hakim itu siapa? Hakim itu Allahu hakikatan wa Rasulullahi majazan. Allah hakikat, Rasulullah majaznya. Nah, jadi hakim itu dua, Allah dengan Rasulullah. Oleh karena itu ada kaidah ma'rifatul hakim muqaddamatun ala ma'rifatil hukum. Mengenal hakim, yakni mengenal Allah atau mengenal Nabi kita Muhammad, itu lebih berdahulu daripada mengenal hukum-hukum. Ya, kita belajar sifat 20. Ya, kita belajar tauhid, hanyar belajar fikih. Kalau kita belajar fikih, kita membahas hukum, hukum wajib, hukum sunat, hukum haram, hukum makruh, hukum mubah. Ini fikih. Ya, di tangan kita nih, fikih. Semalam kita belajar sifat 20. Kita belajar tauhid, itu mengenal Allah, mengenal Nabi kita Muhammad. Gitu. Pentingkah mengenal Allah badahulu? Penting. Supaya kita kawa menjunjung perintah Allah. Inta. Kita terkadang tahu di hukum, cuma tetap diranjah. Tahu ai pada kada boleh ditonton di HP itu. Mengapa masih menonton? Jawabannya satu, kada takutan lawan Tuhan, kada makrifah lawan Tuhan. Yang melarang itu Tuhan. Nah, jadi kita bukan kada tahu di hukum. Kita nih urang pintar-pintar nih. Kita urang sekolah. Nggih, tahu pada kada boleh. Cuma mengapa diranjah? Tahu pada ganal pahala. Napa kada baca Quran? Napa kada bangun malam? Mengapa kada beribadah? Tahu pada ganal pahala. Nah, ini kita ini kurang mengenal hakim. Jadi ulun ulang, ma'rifatul hakim muqaddamatun ala ma'rifatil ahkam. Mengenal Allah, mengenal Nabi Muhammad lebih badahulu daripada mengenal hukum-hukumnya Allah. Itu satu. Ini yang perlu kita garis bawahi. Nomor dua, nomor dua. Mudahan hati kita berasih, amin. Mudahan hati kita jangan mengiktirat, amin. Setelah kita mengenal hukum dan mengenal hakim, hukum sudah lima, hakim Allah dengan Nabi Muhammad, ada namanya mahkum alaih. Mahkum alaih itu urang yang kana hukum. Mahkum alaih itu apa, guru? af'alul mukallaf, gawian kita. Nah, jadi gawian kita 24 jam, dari kita bangun guring sampai kita ka guring, itu kada luput daripada wajib, sunat, haram, makruh, mubah. Kita beisi akal. Al-akal mizanul insan fid dunya. Akal itu dacing manusia di dunia. Mudahan hidup menggunakan akal. Jangan menggunakan nafsu. Gunakan dacing. Oleh karena itu ilmu mantik itu disebut ilmu mizan. Ilmu mantik itu disebut ilmu mi'yar. Ilmu mantik itu disebut ilmu akal. Karena akal itu dacing. Hidup mun kada beakal, kada bedacing. Nggih, ya nang maamalkan 3H, halal, haram, hantup. Munnya 4H, habis harta wakaf. Mudahan hidup menggunakan akal. Nah, kita beisi akal 24 jam, apa nang kita lihat, apa nang kita dangar, apa nang kita pandir, apa nang kita gawi, kada mungkin kada tahu. Kita jangan mahadang dacing Tuhan. Kita jangan mahadang padang mahsyar. Kita jangan mahadang yaumul hisab. Di hati kita, di dada kita ada akal. Jadi gunaakan akal maukur-ukur diri. Banyak haram kah? Banyak wajib kah? Banyak sunat kah? Makruh kah? Nah, jadi oleh karena itu ada kaidah al-hukum yadur bainas sabab wujudan wa adaman. Al-hukum yaduru bainal ilat wujudan wa adaman. Hukum itu berputar, anu, begutak-gutak, bepindah-pindah. Mudahan hati barasih. Nggih. Mengapa garang? Hukum itu berputar, beidar, berpindah-pindah antara ilat, antara sabab, baik maadaakan hukum atau meniadakan hukum. Dinta. Ulun ulang sekali lagi, mudahan hati kita barasih. Amin. Contoh, puasa Ramadan, puasa Ramadan hukumnya sepakat wajib. Itu kewajiban kita, rukun Islam, wajib. Nah, adalah urang kada wajib puasa? Ada. Bahkan haram inya puasa. Haram puasa. Siapa haram puasa? Bagi urang datang bulan, bagi urang haid. Jadi bebinian haid, bebinian datang bulan, inya kada wajib puasa. Bahkan inya kada boleh puasa. Haram lo, sembahyang gin haram inya. Inya datang bulan, inya haid. Nah, berarti hukum itu berpindah. Mengapa ulun menyambat ini? Mudahan hati kita barasih. Jadi munnya ada urang bulan Ramadan, inggih, di palatar makan mie bakaring, ali-ali sebuting. Umpama contoh, sangka baik, barangkali datang bulan. Nah, barasih kalo hati sudah. Barasih sudah hati. Anu guru ai, laki-laki. Laki-laki. Masih kawa sangka baik. Barangkali inya musafir. Musafir. Ya kah? Nah, atau barangkali inya sakit. Atau barangkali carii ilat, carii sabab. Oleh karena itu, hukum itu sebenarnya pecah dua. Ada hukum taklifi, ada hukum wad'i. Hukum taklifi itu hukum azimah, hukum asal. Nang wajib, sunat, haram, makruh, mubah. Ini namanya hukum taklifi yang lima nih. Kallafa yukallifu taklifan. Taklifan, taklifan tu taklifiyun. Hukum yang dijatuhkan kepada mukallaf. Mukallaf itu orang yang balig berakal. Itu disebut namanya mukallaf. Itu hukum taklifi. Nah, hukum taklifi ini hukum azimah, hukum ketentuan Tuhan, ketentuan Nabi kita Muhammad. Nah, kemudian bisa berubah, berpindah ke hukum wad'i. Wada'a yada'u wad'an, wad'iyun. Wad'iyun itu ada sabab, ada syarat, ada mani'. Syarat, sabab, mani'. Ulun ulah contoh. Contoh sambahyang zuhur. Apa sabab wajib sholat juhur? Kita ambil sabab. Izalatus syamsi, tergelincir matahari. Tergelincir matahari itu berarti juhur. Berarti munnya pukul 11 belum lagi wajib bejuhur. Kan, jadi kita nih, masya Allah, itu Allah kada mewajibkan sesuatu kewajiban munnya belum sampai batas waktunya. Lain kita, belum lagi sampai batas waktunya, sudah dah meminta. Ya Allah, ya Allah, sugih tujuh turunan, ya Allah. Kan, handak sugih tujuh turunan, begawi aja belum lagi. Minta, beusaha aja belum lagi. Kada salah, kada. Cuma antara kita dengan Allah, Allah dengan kita jauh banar. Pamurahnya Tuhan. Pamurahnya Tuhan. Allah kada mewajibakan juhur kecuali tergelincir matahari. Satu. Kemudian zuhur itu kada sah digawi mun tatinggal syarat. Napa gerang? Sambahyang juhur syaratnya beudu. Biar sampai waktu juhur, Allahu Akbar, tuntung salam, astagfirullah. Ujar bini apa? Belum beudu. Naham, latah mangalilu. Kada sah juhur. Jadi ada sabab, ada syarat. Biar ada sabab, tergelincir matahari, ajan, sidin kada sembahyang juhur. Napa gerang? Ada mani'. Mani' itu yang menegah. Mani' itu contohnya haid, datang bulan. Nah, inilah disebut namanya hukum wad'i. Gitu. Ad-darurat tubihul mahdurat. Maungkai pipi burit hukumnya haram di hadapan urang. Kita mazhab Syafi'i, pusat dengan lutut di tengah-tengah, di antaranya aurat. Tampaha aurat sugro, kubul dengan dubur itu aurat kubro. Jadi aurat, ada aurat sugra, ada aurat kubro. Gitu. Nah, jadi berdosa karena membuka aurat. Cuma bagi orang yang berubat, bagi orang yang besuntik atau orang beurut, itu hukum itu bergeser, bergeser dari hukum haram bisa berubah kepada mubah. Mudahan paham. Nah, di sinilah kita, hati kita berasih. Napa gerang bersih? Kada usah maiktiraf urang. Paham, insya Allah? Hari Jumat, bulik pada sembahyang Jumat, sekalinya tatamui urang laki-laki duduk di warung manguhup mi. Ai, kada bejumat sako. Anu, jangan. Sangka baik. Napa sangka baik? Barangkali sidin mumarrid. Marrada yumarridu tamridan fahuwa mumarridun. Mumarid itu artinya manggaduh urang garing. Munnya ditinggalakan, ngalih kena abah nang tuha garing ini. Inta. Cuma ditinggalakan manguhup mi kawa. Rumah sidin parak barangkali. Sangka baik. Nang kaya Pak Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Nabi Musa lawan Nabi Khidir. Nabi Musa di dalam hukum azimah, hukum taklifiyun, Nabi Khidir di dalam hukum wad'iyun. Itu ta. Itu nang membungkas kapal ta. Kapal urang dibungkas. Inta. Ampun maaf nih lah, kita belajar fikih. Belajar fikih ni tasinggung diri. Munnya kana singgung. Paman parkir, paman parkir. Paman parkir itu hukumnya kada bulih duduk-duduk di atas kandaraan urang. Kada bulih. Karena munnya paman parkir duduk di atas kandaraan urang, itu namanya isti'la. Isti'la itu maatasi, maatasi ampun urang. Pabila baijin duduk di situ. Pabila baijin duduk di situ. Kadada ijin kalo, itu hukum gasab, hukum merampas, hukum maatasi pemilik urang. Terkadang paman parkir kada sadar. Bagus banget paman parkir mendangar kuliah subuh. Supaya tahu di fikih, supaya tahu di hukum. Ada nang kaca sapiun urang taputar-putar. Umpat bacaramin jar. Kamana bepadah beumpat bacaramin. Adinta. Itu tuh mengapa kita beilang ke rumah urang, imbah mengatuk rumah urang tuh begeser sedikit. Ketika urang membuka lawang, membuka pintu, mata kita itu kada langsung masuk ke dalam. Kaluku ada anak urang, bini urang kada bakarudung. Mata nih jadi maling jadinya. Sama itu, begiser itu nah. Anu sama itu. Apalagi mendusur masuk. Menyuruh aja belum. Gitu ta, menyuruh belum. Langsung masuk. Dede nyuruh duduk, duduk. Nah, deta. Anu, mudahan kita fakihan. Mudahan hidup nih beilmu. Nah, jadi itu contoh. Membungkas kapal urang itu kada bulih. Itu hukum azimah. Nah, cuma di dalam hukum wad'i. Hukum wad'i itu bebuhan sabab, bebuhan syarat, bebuhan mani'. Ada penegah haram. Ad-darurat tubihul mahzurat, akhaffu dararain. Inta. Napa gerang? Nabi Khidir ni tahu kapal ini mun kada dibungkas, kena di tangah lorong, di tangah jalan, dirampok, dirampas ulih raja zalim. Ketika dibungkas sidin kapal beberapa tampik papan, lalu di hadapan perampok, itihi kapalnya, bungkas-bungkas, beluang-beluang, tarus. Napa nang merampok kapal nang beluang-luang? Nah, gitu. Pian bapilih hakun kahilangan dua tiga tampik papan atau hakun kahilangan sebigi papan? Jadi akhaffu dararain, paling ringan mudarat, pasti hakun mamilih sedikit papan daripada sebiji papan. Berarti Nabi Khidir masih di dalam fikih. Sama itu. Jadi ulun ulang, mudahan hati kita barasih. Ada nang baruku, umpama baruku nih. Bahari kami belajar, kita belajar minta sama almarhum guru Fahrur Razi. Nggih. Jadi ujar sidin, pundukan ai, munnya nyawa bisa baruku, umpat makruh. Munnya nyawa bisa, kada bisa baroko, umpat haram. Ujar sidin, mangapa gerang jadi sama itu? Munnya ikam baruku umpat haram, hari-hari tagawi dusa. Munnya ikam, jar sidin, kada baruku umpat haram, supaya hari-hari ganal pahala. Mangapa gerang? Karena bukan maninggalkan makruh, maninggalakan haram. Jadi kada usah batampar antara makruh lawan haram. Unda jar haram baruku, ujar nang makruh kutampar saku ni jar. Kada usah batatamparan, kada usah. Nggih, kita NU, NU nih, berapa kali bahsul masail ulun dangar, tatap baruku itu hukumnya makruh. Kalau Muhammadiyah itu sudah muktamar Muhammadiyah, baruku itu hukumnya haram. Jadi kada usah Muhammadiyah lawan NU kada barawaan. Silahkan. Mudahan paham. Hukum itu yadur, hukum itu berputar. Yang penting pasan ulun, mudahan hati ini barasih. Mudahan hati barasih. Nah, sama itu cara belajar fikih. Itu ni kakanakan santri ulun padahi. Ikam satinggi-tinggi belajar fikih, silahkan. Cuma pasan dua. Kakanakan pundukan nih, sedalam-dalam kitab fikih, sedalam-dalam kitab hadis, pasan dua. Satu, ambil kaul muktamad, ambil kaul rajih, ambil kaul apik. Yang kedua, jangan maiktirad gawian urang. Mudahan hati barasih. Itu aja pasan. Inta. Kita ambil kaul apik. Ya kah? Mun ada urang manggawi, jangan maiktirad. Karena ada haja kaulnya. Sama itu. Dua buting tu pasan. Nggih. Ini mantang-mantang belajar kitab fikih, sadalam-dalam, satinggi-tinggi, lalu nang daib-daibnya diambili, nang antik-antiknya diambili. Ujar guru bahari, munnya urang mangaji ilmu fikih, kaul-kaul daib nang dikumpulakan, itu imannya kaina daib. Imannya lamah. Apik, apik, apik. Apik, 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 apik. Oleh karena itu kita bangga bermazhab Imam Syafi'i. Karena di antara keistimewaan mazhab Imam Syafi'i, Imam Syafi'i ini adalah mazhabnya apik. Tagatuk bini, napa tagatuk bini? Imam Syafi'i tagatuk bini batal, bini urang maginnya ai batal banar. Tagatuk bini batal. Apik Imam Syafi'i itu, apik Imam Syafi'i itu. Apik Imam Syafi'i itu, apik. Tampahani aurat, apik Imam Syafi'i itu, apik banar. Nah, itu. Cucuk wali-wali kutub itu banyak yang bermazhab Imam Syafi'i. Karena ulama-ulama sufi itu, ulama-ulama tasawuf itu, mereka martabatnya ihtiyat, martabatnya takwa, martabatnya zuhud, martabatnya wara, maka mereka banyak memilih-milih mazhab itu umpat mazhab Imam Syafi'i. Di antara karamat Imam Syafi'i, di antara keistimewaan Imam Syafi'i, banyak wali-wali kutub yang bermazhab Imam Syafi'i. Jadi mudah-mudahan kita apik di hukum. Mentang-melantang belajar fikih lalu menyeleneh. Kaulnya kaul nyentrik, bemudil-mudil. Anu, kada kaya itu belajar fikih. Gitu ta. Cuma munnya ada urang aneh, nyeleneh, kada usah gin diiktirad, mudahan hati barasih. Nya ada ja kaulnya. Ya kalo? Nah, sama itu ta. Kita sembahyang subuh aja kunut ada khilafiyah. Ada kawan di higa syarra ma qadait bepaling tangan. Syarra ma qadait jar. Dinta. Kawan dihiga datap ja dinta. Kada usah nang NU Muhammadiyah, kita papadaan kita aja sama sigit. Lain warna. Yang penting jangan batampar. Munnya batampar, batal sambahyang subuh. Ada sarama kadait bapaling, silahkan. Munnya ada tatap bagana sarama kadait, bagus. Mudahan paham. Yang penting jangan. Nah, itu tah. Jaga itu tah. Jadi sakali lagi, mudahan kita makrifah kepada Allah, supaya kita kawa menjunjung perintah Allah, supaya kita cepat meninggalkan larangan Tuhan. Yang kedua, hukum itu ada dua, ada taklifiyun, ada hukum wad'iyun, ada hukum azimah, ada hukum rukhsah. Jaga, ambil ihtiyat, ambil wara, ambil apik, cuma hati berasih, jangan maiktirat urang karena ada haja kaulnya. Mudahan paham, insya Allah faham, insya Allah faham. Nah, kita lihat sambungannya. Fardu terbagi dua. Satu, ada fardu ain, dua, ada fardu kifayah. Fardu ain ialah sesuatu yang wajib dikerjakan oleh tiap-tiap orang Islam yang balig lagi berakal. Balig berakal tuh seret, itu namanya mukallaf. Mukallaf. Jadi mukallaf itu balig berakal. Oleh karena itu hukum taklifi itu khasun lil mukallaf. Lain hukum wad'i. Hukum wad'i itu amun lil mukallaf wa li gairil mukallaf. Mukallaf kada mukallaf, hukum wad'i masuk. Sambahyang itu wajib bagi urang balig berakal, kada wajib bagi kakanakan. Nya kakanakan kan kada wajib, nya balum balig, kada wajib inya. Kita urang tuha wajib menyuruh, wajib memukul, memukul ta'dib bukan ta'dzib, mendidik bukan menyakiti. Nah, dinta, kakanakannya kada wajib, nya balum balig. Nah, ketika kakanakan sembahyang, wajib kada kakanakan baudu? Kakanakan tu kan kita suruh sembahyang. Wajiblah kakanakan tu baudu? Wajiblah kakanakan tu baca Fatihah? Wajib. Mengapa wajib? Karena hukum wad'i mukallaf kada mukallaf wajib. Inta. Lain hukum taklifi. Hukum taklifi itu khasun lil mukallaf, yang kita tuha nih, nang kita balig berakal nih. Sembahyang wajib bagi kita. Kakanakan kada wajib. Dintu dahulu. Dintu dahulu. Nah, kemudian kakanakan tuh kita suruh sembahyang. Sembahyang inya. Sembahyang inya. Wajib kada baudu? Kakanakan tuh nah kada wajib kalu sembahyang. Lalu kita suruh sembahyang, wajib kada baudu? Wajib baudu. Karena munnya kada baudu, kada sah. Berarti hukum syarat, syarat, sabab, mani, hukum wad'i nang tiga itu, itu mukallaf kada mukallaf ada kewajiban. Mudahan paham. Nah, sama itu ta. Nah, coba kita lihat. Fardu ain. Fardu ain dulu. Ialah sesuatu yang wajib dikerja oleh tiap-tiap orang Islam yang balig lagi berakal. Contohnya, sembahyang lima waktu, puasa bulan Ramadan, dan lain-lainnya. Ini fardu ain. Iya kah? Setiap orang perurangan wajib sembahyang lima waktu. Inta. Ini kada boleh dibadalakan. Lain badal haji, lain ini. Inta. Sembahyang kah jar? Umpat bakirim dua rakaat jar. Ada nang baucap kaya itu. Inta. Itu mahulut-hulut orang sembahyang. Tu bujur tu. Kakanakan anom-anom nih begegayaan lawan kakawanannya. Kemana? Ke masigit. Woi, alim lah jar. Sambahyang tu alim kada alim sambahyang. Kawan sambahyang duha, woi, wali lah jar. Wali kada wali, sambahyang duha tu bagus. Saking manusia kada penyembahyangnya wayah ini tuh. Nah, jadi sembahyang lima waktu itu fardu ain, belima di rumah pian. Belima, laki bini, anak betiga umpama, belima, balik berakal seberataan, seberataan wajib sembahyang, wajib puasa Ramadan. Mengapa gerang? Fardu ain. Fardu ain. Termasuk menuntut ilmu. Ya kah? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Menuntut ilmu itu faridatun, wajib banar atas tiap-tiap orang muslim laki-laki dan muslim perempuan. Kalimahnya ala kulli. Kulli itu kuliah, kadiah kuliah, surkulli. Artinya perurangan, fardu ain. Setiap jiwa, setiap diri wajib menuntut ilmu. Jadi nuntut ilmu ini kada kawa diwakilakan nang kaya fardu kifayah. Inta, situ aja ja mengaji jar. Kami di rumah aja. Kada mau. Inta, ada kalimat yang kurang bagus sama ini. Nak, ayo nak, mengaji, mengaji Quran nak, mengaji. Abah, abah nak ai bungul, ikam barang pintar. Itu luput. Sekali lagi, ada di antara orang kada paham di arti fardu ain. Fardu ain itu perurangan, bukan perwakilan. Nak, nak, ayo, ayo nak, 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 sembahyang nak, sembahyang. Abah, abah dah kada sembahyang. Ikam barang nak ai. Jadi kena ujar nang anak, napa pian bah kada sembahyang? Abah pensiun. Adakah sembahyang pensiun? Kada sembahyang bah ai ka neraka. Ujar nang kuitan menyahuti pulang, ikam nak ai memberi syafaat abah. Kan belajar sifat 20. Anak boleh memberi syafaat ka kuitan, kuitan memberi syafaat ka anak. Jadi ujar anak, insya Allah bah ai munnya bedapat. Pasti ya kada bedapat, manusia kebanyakan. Kaya apa mencari kuitan? Itu kalimat salah. Jadi ulun ulang, yuk, yuk, yuk sembahyang, yuk, yuk sembahyang. Abah, abah dah kada sembahyang, ikam barang. Itu kada paham arti fardu ain. Yuk, yuk, yuk nuntut ilmu, yuk, yuk mengaji, yuk mengaji. Abah, abah dah kada ngaji, ikam barang. Abah, abah dah bungul, ikam barang pintar. Jangan, pintar sarumahan. Sembahyang sarumahan. Nah, jadi ada kalimat itu nang terdengar di masyarakat. Gitu, ta. Jadi sekali lagi, fardu ain itu perurangan. Laki mengaji, bini kada. Atau bini mengaji, laki kada. Kuitan mengaji, anak kada. Dangarakan ulun, mati kada sakubur. Siapa gancang makan, itu nang kanyang. Laki rajin, bini kada rajin, mati kada sakubur. Gitu, ta. Siapa hakun mati sakubur? Gitu, ta. Kada bulih jua mati sakubur. Gitu, ta. Kecuali darurat nang kaya nang urang banyak mati, paksa disusun-susun. Gitu, ta. Itu gin dihalati. Gitu, ta. Nah, jadi oleh karena itu fardu ain itu perurangan. Nah, nomor dua, fardu kifayah ialah sesuatu yang wajib dikerjakan oleh sekalian orang Islam yang balig lagi berakal. Dan apabila ada salah seorang atau sekumpulan mengerjakannya, maka yang lain tidak berdosa. Nah, berarti fardu kifayah ini boleh diwakilakan. Contoh, membalas salam. Membalas salam itu hukumnya wajib. Memberi salam sunat. Menjawab salam wajib. Guru, mengapa jadi belain ha antara memberi dengan menjawab? Memberi salam apa tadi? Memberi salam. Assalamualaikum. Memberi salam sunat. Cuma menjawab salam wajib. Menjawab salam tu wajib. Paham? Menjawabnya wajib. Jadi, mengapa jadi berbeda? Nggih, mengapa jadi berbeda? Ternyata ada ulun tabaca di dalam kitab Jauharul Mauhub, di pinggir kitab Siyarus Salikin. Ketika Allah menciptakan qalam, qalam yang menulis takdir nasib kita, nggih, 50.000 tahun belum ada langit bumi, sudah ditulis makhluk di langit, makhluk di bumi, nasibnya. Si qalam itu memberi salam kepada Allah. Nggih, salamnya bukan assalamualaika, attahiyatu lillah. Lalu dijawab Allah salamnya qalam. Nah, di sinilah istinbat salam qalam, salam makhluk, maka sunat. Allah menjawabakan salam. Ini salam Allah, maka hukumnya wajib. Karena yang menjawab salam itu pamulaan Allah. Awal-awal yang menjawab salam itu Allah. Awal-awal yang memberi salam itu adalah qalam. Ada di antara ulama yang memaknai qalam, wal muradu bil qalam adalah nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalam itu ya nur Nabi Muhammad. Awal-awal dicipta jar qalam, awal-awal dicipta itu akal, awal-awal dicipta itu nur Nabi Muhammad. Ketitiganya betul. Ketitiganya betul. Nah, dia datang. Jadi awal-awal yang memberi salam kepada Allah berarti nur Nabi Muhammad. Awal-awal orang yang menjawab salam adalah Allah. Nah, ketika salam itu dari makhluk, maka memberi salam hukumnya sunat. Ketika menjawab salam itu Allah awal-awalnya, maka kita seberataan menjawab salam hukumnya wajib. Itu hikmah di dalam kitab Jauharul Mauhub. Mengapa memberi salam itu sunat, menjawab salam hukumnya wajib. Ulun pasan yang apa nih, yang be-SMS-an, yang itu, yang di HP itu apa? WA, WA. SMS tuh bahari. Wayahini WA. Nah, dia tete. Minta. Kalau Facebook napa ngarannya? Inbox, inbox. Anu, kalau anu apa lagi? Instagram. Apa jar? Chat, chat. Nah, apakah bahasanya kada paham jua ulun. Chat aku lah jar. Nah, iya tata. Ulun senang, ulun senang ma-WA urang itu pakai bismillah, kada pakai assalamualaikum. Mengapa gerang? Kaina malapahani urang menjawab waalaikumsalam. Apalagi sambil menyupir urang. Nah, lain bepandir. Kalau bepandir, kalau tadi bismillah ya, bismillah. Kaya apa habar nih? Kada nang assalamualaikum, kaya apa habar nih? Ulun senang bismillah ditulis, ditulis. Bismillah, kaya apa habar nih? Lawan assalamualaikum, kaya apa habar nih? Ulun senang bismillah. Bismillah, kaya apa habar nih? Sama itu. Nah, kalau betetelponan, kita balik. Bismillah. Kada bismillah. Assalamualaikum nang langkar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu nang langkar. Ini kada halo. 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 Jadi munnya ada halo, halo, jawab lasung. Mulai subuh nih kita lasung. Jadi munnya ada batakun, napa tang lasung? Lasung itu kawannya halo. Ada kalo nini-nini bahari manutuk baras jadi galapung. Ulun ni suah manutuk jua. Wahini dada lagi urang manutuk tu. Galapung sudah jadi. Nah, bahari tu manutuk baras tu, baras tu dirandam dahulu. Imbah dirandam kena hanyar buat ke dalam lasung, hanyar ditutuk lawan halo. Halo nang panjang tu halo. Jadi munnya ada halo lasung. Jadi munnya kawan pian kena betakun, napa lasung? Kawannya halo. Urang assalamualaikum, waalaikumsalam. Jadi sekali lagi, membalas salam hukumnya fardu kifayah. Ini aruhan nih. Ada masuk, "Assalamualaikum." Biar saikung ja itu nah. "Waalaikumsalam." Nah, cuma ulun pasan pulang, urang sudah betahlil, urang sudah belajaran, kita masuk jangan memberi salam. Al-masygul la yusyghal. Urang sibuk jangan disibuki. Urang ajan diberi salam. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam jar. Itu beri dua kada beakal. Kada mengaji fikih tu. Itu ta. Sama itu telah. Kemudian sembahyang jenazah, sembahyang mayat dan lain-lainnya itu fardu kifayah. Nah, termasuk fardu kifayah membuang tahi cacak di masigit. Ini tahi cacak di masigit. Nah. Itu bukan tugas kaum. Ya kah? Fardu kifayah. Kecuali pian sama ini ya, munnya saurangan fardu ain. Munnya saurangan fardu ain. Munnya badua batiga fardu kifayah. Ada tahi cacak. Ada tahi cacak. Ai, fardu ain membuang. Kita ulah fardu kifayah. Kiau kawan, "Wal, sini. Ini apa ngini nih?" Ujar kawan, "Kayanya tahi cacak," jar. Bukah ai lagi. Nah, kawan pulang fardu ain. Rupanya kawan ini pulang mangawai kawan saikung. Ingin tak itu kada beakal barataan. Itu imbah dibuang gitu nah. Ngintu tuh di masigit ada tisu nah, ya kah? Entah. Nang langkar kaum kiau, kaum nih nah. Apa ngarannya ini nih? Tahi cacak ja kaum. Nah, bukah ai lagi. Tuh fardu ain kaum. Entah. Nah, kemudian pulang sunat apabila dikerjakan mendapat pahala dan ditinggalkan tiada berdosa. Sunat, sunat. Garisi nang di pamulaan. Jangan digarisi sapanjangan. Dikerjakan mendapat pahala. Sret. Kita ni tapaling. Kita tu nang tagarisi nang satar sani baris kedua ditinggalkan tiada badusa. Bujur kada? Eh, yuk kita manahajud. Wah, sunat jua. Pasti dintu. Kam kada tahu kah arti sunat? Sunat itu dikerja bapahala, munnya ditinggal kada badusa. Han, kada badusa kalo, berarti kada papa ditinggal. Utak kita tu nang nomor dua digarisi. Urang nang digarisi itu mendapat pahala. Al wajib qalilun was sunnatu katsiratun. Wajib itu sedikit. Sambil nang ini nah. Sahadat, kita kada wajib sahadat. Abah mama Islam. Haji, urang yang mampu. Zakat urang yang sugih. Ya kah? Kita napa nang dijakati? Cari jakat iya. Ji, jakatnya ji. Puasa setahun sakali. Umpat batakun, kawajiban kita napa ya? Sambahyang ja. Ini gin sambahyang asalnya 50 jadi berapa? Lima ja. Lima ja. Sambahyang itu dilawasakan 5 manit. Itu dilawasakan. Sambahyang itu dilawasakan 5 manit. 5 kali 5, 25 manit. 5 manit lagi setengah jam. 24 jam sehari samalaman. Tuhan maminta satangah jam ja. Silahkan ka pahumaan, silahkan handak mancing mania, silahkan handak main bula, silahkan handak ka toko. 23 jam tambah 5 manit. Aku ja Tuhan minta satangah jam ja, kurang 5 manit. Kada kawa lah mahadap Tuhan. Ayu pang. Ka WC hari-hari, ka masigit kada kawa. WC itu baitul khala. Ujar Imam At-Tirmizi, khala itu ismun min asma'i syayatin. Khala itu ngaran saitan. Oleh karena itu doa kita, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Khubus itu saitan laki-laki, habais itu saitan perempuan. Berarti WC itu rumah. Kok masa rumah saitan diilangi, rumah Tuhan kada? Anu, ni utak ni mudahan tabuka. Itu, mudahan tabuka. Jangan sempit utak kita nih. Mudahan kita pintar. Urang sakulah nih urang pintar. Nah, dinta. Jadi dapat pahala garisi itu. Jangan digarisi kada badosa jua aja ditinggal. Jangan. Contoh seperti mendaras Al-Quran, sembahyang tarawih, dan lain-lainnya. Sunat pecah dua. Sunat pecah dua. Ada sunat kifayah, ada sunat ain. Ai, kaya pardu, guru. Kaya pardu. Sunat kifayah apa sunat kifayah? Contoh, bismillah ketika makan dan bismillah ketika mamam. Itu sunat kifayah. Guru, makan lawan mamam berbeda. Berbeda. Makan muntung atas. Mamam. Nah, tatawa bebinian. Muntung bawah. Sunat babismillah. Jangan kada babismillah. Sunat babismillah. Kada badosa pang kada babismillah. Ya kalo? Nah, sunatnya sunat kifayah. Sunat. Ulun senang mun ada urang aruhan. Ampun rumah, kayapa nih? Ujar ampun rumah, bismillahakan lagi. Seandainya sealaman kada babismillah, kada makruh. Saitan kada umpat makan. Itu keuntungannya tuh ada urang babismillah tuh. Dinta. Nya ada jua ampun rumah. Kayapa nih? Bantas ha. Bantas haja. Ada kalimat bantas haja. Bantas haja. Jakanya kawat kacau ayu ja. Ini bantas haja. Nah, ini dinta. Bismillah tuh hukumnya sunat kifayah. Arti sunat kifayah tuh bukan berarti sama ini saikung babismillah, yang lain kada sunat lagi lah. Salah mamaham. Tatap babismillah, babismillah, babismillah. Cuma seandainya kada babismillah, kada makruh. Sama mamam. Bebulik pulang ka mamam. Antara laki lawan bini, yang penting bededua itu ada yang membaca bismillah. Umpat batakun, kira-kira nang ingat bismillah laki bini? Ayo, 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 ayo. Bisa bini sakulah. Laki kada sabar. Lapar banar. Gitu. Oh, bini. Babinian. Jadi munnya laki kada babismillah, pian babismillah. Supaya anak itu jangan datang di makruh. Kena anak makruh. Makruh kalau kada babismillah. Nah, itu sunat kifayah. Guru, sunat ain pang, apa sunat ain? Baca Quran. Mudahan sarumah tanggaan membaca Quran. Amin ya Allah. Minta. Mahayal, mahayal. Mudahan hayal jadi kenyataan. Pian bisi anak, pian diisi cucu. Ayu pang seminggu sekali pang ke rumah kai. Seminggu sekali pang ke rumah kai. Seminggu sekali ke rumah nini. Baca mukaddam. Kam juz 1, ni juz 2, ni juz 3, ni juz 4, ni juz 5, ini juz 6, ni juz 7, ni juz 8, ni juz 10. Besepuluh. Nini, kai, anak, minantu, cucu, total 10. Berarti minggu akan datang 10 juz, minggu akan datang tamat Quran. Ayu pang, ayu pang. Yang hadir-hadir ini ayu pang. Terkadang kita munnya membaca saurang, bahanu kada tabaca. Kada tabaca, bahantu. Coba kita bajamaah. Coba kita, nang nyata dulu silaturahmi, napakah dipanggang ayam kah, itik kah? Ya kala, takumpul anak cucu, kena bulikan inya. Barang ai saminggu sakali bakumpul lawan anak cucu. Hayal, hayal. Mudahan hayal jadi kenyataan. Amin. Haram apabila dikerjakan mendapat dosa. Haram pang. Dan ditinggalkan mendapat pahala. Contohnya haram, mencuri, merampok, berzina, minum arak, dan lain-lainnya. Mudahan kita salamat dari gawian ini, amin ya Allah. Ini anak cucu dijaga-jaga, kadada binting handak salamat daripada ini kecuali bintingnya lawan ilmu agama. Nang kita beilmu ni gin kayapakah? Nang kita beilmu ni gin kayapakah? Jadi sekolahkan anak, didik anak. Nang sekolah tu gin kayapakah? Nah, ditata. Mudahan anak kita salamat daripada gawian maksiat. Amin ya Allah. Haram, haram. Haram terbagi dua. Ada haram zatiyun, ada haram itu haram aridiyun. Haram jati apa, Guru? Haram jati itu ya nang dicontoh, mencuri, merampok, berzina, minum arak, dan lain-lainnya. Itu haram zati. Haram aridi apa, Guru? Ampun maaf, ampun maaf. Hari Jumat, hari Jumat, urang sudah ajan kedua. Bukan ajan pertama, ajan kedua. Apalagi khatib sudah naik mimbar khutbah. Itu haram aridi. Jual belinya soh. Cuma haram aridi jual beli ketika kita lalaki lah. Ini baurak sajadah di higa paman pintol. Baurak sajadah di higa paman pintol. Urang mahutbah nyocok pintol. Kahandak ulun paman pintolnya alim. Kahandak ulun. Adakah paman pintol di sini hadir? Kada usah angkat tangan. Jadi munnya ada urang batutukar pintol, ramai ja noh. Khutbah, khutbah. Fastami'u wa ansitu. Nah, pintol. Paman pintol nukar jar. Ramai ja. Paman pintol nukar 50 biji. Rasa mancucukakan. Banyak sakalinya. Tergoda pamannya, tergoda. Nah, diminta. Ini ngarannya disebut Jumat khusyuk. Ini ngarannya Jumat tenang. Kahandak ulun, kahandak ulun nih pamarintah nih. Kahandak ulun bubuhan Satpol PP nih. Kada nang maamanakan urang nang bajualan di pinggir jalan trotoar haja tuh. Kahandak ulun nih bubuhan Satpol PP tuh manjagai urang nang ketika khutbah Jumat bajual beli paman pintol. Nah, Satpol PP di higa paman pintol. Sakalinya mancucuk jua. Bah, sama sekalinya. Kada, ni bujur, pandir ulun ni bujur. Coba, coba, coba kita belajar fikih. Jual belinya sah. Kan duit kita, pintolnya pintol paman, jual belinya sah. Cuma haramnya haram aridi. Aridi itu mandatang. Mudahan paham. Ini banyak kita lihat nih. Pokoknya munnya ada masigit tuh urangnya takaluar, dah ada paman pintol. Kakanakan katuju banget baurak di higa paman pintol. Munnya ajan kedua tuh wajib mandangari khutbah. Badusa nyucuk pintol. Mudahan paham. Inta. Ni bepandir fikih ni kalatuyan deh. Inta. Lain tauhid, ingatlah kepada Allah. Nah, tu tanu sedikit. Fikih ni, nah itu pang. Kada ditarangakan apa? Bedusa. Inta. Mudahan dusa diampuni Allah. Yuk, yuk kita belajar yuk supaya tahu mana halal, mana haram. Nah, kemudian makruh apabila dikerjakan tiada berdosa, jangan ini digarisi, dan ditinggalkan mendapat pahala. Nang ini nang digarisi, papalingan sunat. Contohnya, tidur setelah sembahyang asar, berkata-kata waktu buang air, dan lain-lainnya. Jangan guring imbah sembahyang asar. Jangan guring imbah sembahyang subuh. Makruh. Urang yang guring imbah sembahyang subuh mawarisi pakir. Urang yang guring imbah asar mawarisi panglupa. Jangan nang tuha, kakanakan SD guring asar, utaknya jernih. Kalau kita kebanyakan dipikirakan hutang lah, anak cucu lah, di kantor lah. Guring imbah asar, bangun setengah 7, mandi cucu, bepuruk baju SD, tas, sepatu, minta duit ke kuitan. Tetawaan mamanya, "Apa nak?" "Sakulah setengah 7." "Suri nak ai." "Ih, aku ngira subuh." Anak haja latah. Dasar mawarisi pakir. Jangan guring imbah magrib, mawarisi pangarasan hati. Urang sami'na wa ata'na, inya sami'na wa asaina. Guring imbah magrib, balum baisa. Jaga itu ta. Tiga buting tu jaga. Makruh, kada bedusa pang, cuma makruh. Mudahan paham? Di WC jangan betitilpunan. Di WC betitilpunan. Lawan kada bagus jua betilpunan tu. Anu, apalagi buang karasan. "Ya apa habar?" jar. Sambil bahajan. Kada bagus sama sekali. Makruh, makruh. Makruh pun terbagi dua. Ada makruh zatiyun, ada makruh aridiyun. Makruh zati apa? Ya nang disambat tadi. Makruh aridi apa? Makruh aridi itu kaya makan petai, makan jaring, itu makruhnya aridi. Paham? Karena muntung kita apa? Babau. Oleh karena itu munnya makan itu bawa basikat gigi, manghilangakan makruh. Sama itu. Apalagi pian sembahyang subuh. Sembahyang subuh itu paling kuat hidung. Nya parut lapar. Jadi munnya mantuk baruku, ni kawan di higa bisa keciuman muntung tu bau rokok tu, bujur pandir ulun tu bujur. Parut lapar ni pian panciuman kuat. Gitu ta. Inggih. Harus atau mubah. Yang terakhir, apabila dikerjakan tiada berpahala dan ditinggalkan tiada berdosa. Contohnya makan, minum, tidur, dan lain-lainnya. Pasan satu, mudahan mubah jadi ibadah. Napa yo? Niat hasanah. Makan baniat, minum baniat, guring baniat. Napa gerang? Niat ibadah berataan. Insya Allah makan minum jadi pahala. Nah, kemudian rukun Islam selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, Mudah-mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mati husnul khatimah. Jangan ada hutang dengan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Si'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana. Karami ya Rabbi bil Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat.